ХӀун ду шуьйдар? Шуьйдар-м ца вора. Ца во? ХӀун ду? Здорово. Алло. Нормально. Хьала вари? Кхуза шо хӀара, мича вара? Мича вара? Тамар, чё? Неправда, она, Удугов говорит, шена ца гина, Удугов вешик. Ца аьлла оха, как мы можем сказать? Тахана хьахьоьцур яц. В крайнем случае завтра. Мича метта хууш дуй? А? Мича? Махачкале. Иван, сюда. Ну, ши ва ца и дукъ иштта. Договорились. Договорились, да. Дауд, висмареш варан, Дауд. Дауд, висмареш варан. Идрис. А мусе? ХӀинца кхочуш ву. Тенгар вуш. Аргуне хьан вохуш. ХӀун ду цига? Алхьамдулиллах, мел дика ду, Дала мо, Дала. Тахана кхуьйсуш хезаш ма яр цига? Тхо селхана шарӀ суд яра как раз тхо сулбар. Яккха а яьккхина, съёмкаш йина, и яхьа а яхьа, дӀа а яхьана оха, телевизор чу дӀа а гайтина селхана. Де? Аргуне вайн шарӀ суд ю, цхьана шинна гӀожуш ду. Хаза дика да, Дала мо, дика. Эви? ТӀаккха, эй, Дала беркате йойла вай. Иштта хӀума ду-кх тӀаккха. 6 числа Дала мукъ лахь вай праздновать дийр ду. ТӀаккха тхо шуьйта гӀо долуш ду, хьан гӀо ду цигахь? Со ву-кх шуьйта гӀо дагахь хилла. Ведна шуьйта. Ведна, аса, например, дукха бобан меттиг, шуьйта единственный кӀезиг хилла со цига вур ву со. ГӀо дагахь ву-кх со, шу мича дӀа вур ду? Тхо Ведна хир ду мероприятие, 5 числа. Аха. ТӀаккха цигара делкъал тӀехь, под вечер тхо шуьйта дӀакхочур ду Дала мукъ лахь. Шуьйга хӀун машен ю? Тхоьгахь КамАЗ ю, Форд ю, Мерседес ю, бахьана де ду тхоьга. Камера ю шуьга? Камера ю. Хитачи камера ю. ТӀаккха со веача новкъа ма хир вац? О, хӀа, хӀа, хир дац цунах. Цунах конкуренция ю. Не, серьёзно, хьо веача ду, наоборот, хьо веача ду. Прекрасно. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Аша и олий, аша и олий, шайга бехк баккхале, моментом тӀе доккху. Суна тӀе тахтайша дерг. ЧӀогӀа ваден дӀа вадда, скерцевать. ХӀунда? Де ашу, дол хьо муха ву? Аргуне хьо ву шу? ХӀаъ. Хас де штаб бир дахьан цига. Юха хьакхайкхина иза. Язбо дела, хӀинца. ХӀунда иштта бахьа? Кешнаш хьавора. Аха, аха. Вай хьан цхьаъ шен хила уьш. Конечно, я шу деза деш, ас дийшира ас. Правильно, правильно, правильно. Юха ас департамент хо борца. Хлеб. Дела, если Аргун хьайта санна, сержа наха вевиш вай, маленький там завод. То есть коллектив, нормальный коллектив. Масар иш завод я. Седел шина ас тига. Едем, завод. Из да, департамент, да, да. Хьо оьшуш ма ву Аргуне? Ю, аз 94-го года. Это да, я правительство здание, советник, президент. Рейдес на склад, да, и вот. А правительство да, ву ду, по ночам, а? Да, да. Да, не съешь, да, вот, да, да, вот, да. Что за? Да, резко кассета хакеши. Вала хьан кассета? Селан веъне, со хила ца хила. Иш дӀаязъе еш, ша еш. Телевидение да ма йилла уьш? Елей? Елей. Аз, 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 Владимир, я кассета. А? Сацер? Вайн, тӀаккха тхоьца курс ю тӀаккха? История, потом, юха. ТӀаккха хьо тхоьца ведар ву тӀаккха? Тахана ма дац, ведар дац? Не, тахана дац. Мы 5-го утром выезжаем, ведар. ТӀаккха со ведар тӀе вогӀур ву шуна. Мегар дуй, Гилани? Давай, давай. Так сделаем. Йоккха оборудование всё. А? Со ведар шуна тӀе вогӀур ву. Вала да. Давай так лучше будет, а? Давай, ведар, хьо тхо тӀе веча, вай цигара шуьйта дӀадоьлху. Давай. Да, мула. Да, мула. Всё, 5-го, значит, во сколько? 5-го. Азамбек, марш вогӀий. Марш вогӀий.